68 roku, czyli przed wiekami dla niektórych z obecnych tutaj, miałem przyjemność natknąć się na dwie panie, które na wiele lat zdominowały polską piosenkę. Była to Katarzyna Gertner i Agnieszka Osiecka. I te dwie panie wysłały mnie ze swoją piosenką na festiwal w Opolu. Więc przyszło mi tak, że jeszcze przed chwilą usiłowałem zabawiać koleżanki na podwórku, śpiewając im Dajanę czy Dom Wschodzącego Słońca. I tu nagle takie szczęście i taki zaszczyt. Więc pojechałem do tego Opola. Była to piosenka Hej Hanno. I w tym Opolu była jeszcze wtedy wielka orkiestra Stefana Rachonia. Stefan Rachoń dyrygował, a za kulisami oszałamiające dla mnie gwiazdy polskiej piosenki. Prawie w komplecie, bo wtedy w Opolu występowali wszyscy, ponieważ był to jedyny festiwal, ale ten najważniejszy, cała Polska siadała przy telewizorach. Także zresztą z tego powodu, że był jeden program tylko. Na dodatek czarno-biały. Ale to nie przeszkadzało i wszyscy się spotykali przy telewizorach, a artyści, teraz jest nieco inaczej, teraz to jest troszkę tak produkcyjnie potraktowane. Wtedy było artystyczno-towarzysko. W tej chwili artyści przyjeżdżają, grają swój koncert i do domu. Następnie do bo hotele kosztują. Natomiast wtedy wszystkich nas skrzyżowano na tydzień, więc mogliśmy się, że tak powiem, artyści, którzy wiele lat czasem ze sobą się nie spotykali, mogli ze sobą pobyć. Z tamtego czasu zresztą są największe przyjaźnie wśród nas, bo mieliśmy szansę się zaprzyjaźnić i dniem, i nocą, i na scenie, i poza sceną. A ja śpiewałem tak, a kolana mi się trzęsły strasznie. Tylko nastroję gitarę, bo... Zawsze mnie zastanawiało, dlaczego artyści tak się denerwują, że muszą się nastroić na scenie. A nikomu nie przeszkadza, że całe orkiestry się stroją. Więc proszę o chwilę cierpliwości. Jeszcze dobra Sanna po słowackiej stronie. Już tam moja panna siada w cztery konie. Hej, Hanno,
przez wysokie śniegi, nieruchome rzeki, ja zawołam do niej. Hej, Hanno, hej, Hanno, usłysz mnie, wietrze wiej w zimnej tle, spłyną moje słowa. Słowacką bystrzycą, a może je ptaki na skrzydła pochwycą, zaniosą jej, przyniosą jej. Hej, Hanno, kochaj mnie, wietrze wiej w siwej mgle. Otóż to nigdzie się nie śpieszy.